Topan thupha hong pia hen aw. Sawltak a lian 1 a neu 4 pan 8 dena Topa kammal i simte media ten khatvei hong tensak kik leu cin maw. Amaute tawh a omkhawm laitakin Jesu a nungzuite 12te tawh le thu-um dangte tawh a omkhop laitak a diakdiakin a nungzui 12te tawh mangpha kikhak dinga, mangpha a kawmpak in ang farewell speech, mangpha khakna kam a gen ding laitakin amaute tawh a omkhawm laitakin amah in amaute kiang a mangpha khakna banga sim dih ni ei. Jerusalem khua panin paikhia kei unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngak un. Amen. Banga vaikhak uh? A Pa kamciam thu ahi na. Banga kamciam uh? Banga a Pa uh kamciam? A Pa uh kamciam bang? Khatvei lai, i Pa hong kamciam bang? I Pa hong kamciam bang? Amen. A ban hong lak lai vo. Johan in tui sungah, simkhawm ni, mi in tui sungah mite phum a, ahi zongin a sawt loin Pasian in Kha Siangtho tawh note hong tuiphum ding hi ci ding hi. Kidimsak zong hoih veve. A taktakin tui sungah na kiphumsuk bangun Kha Siangtho vangliatna tawh hong kidim dingin tua sungah note khempeuh pen Kha Siangtho sungah hong tuiphumsuk ding ci mawk ahi ve. Kha Siangtho sungah kituiphum khit tak uh ciangun leitung nate pen mangngilh lel in ah, a lungsim uh Pasian bekbek tawh kidim, nuamsa lua, Pasian bek mitsawta nei. Leitung nate lungkham sin kibom lo. Pasian in a zing an ding, a nitak an ding uh vaihawmsak. Nik le puan a kilawm pen silsak. Halleluiah. A kisapte Philip zan a i gen bangin lengsak, vanleng om nai lo vai tak ciangah mihing lengsak. A kisap le Jordan gun kansak, a kisap le Santuipi kansak. Topan a sepnop bangbang Kha tawh kibaptaiste tungah sem ziahziah hi. Tua ding Topa Kha Siangtho hong kibaw ta hen. A ban hong lak lai vo. Sim ni, khat, nih, thum. Tua bangin Jesu tawh a omkhawm laitakun sawltak Tua ciang na khawl phot vo. Jesu in a vaikhak nop le a gen nop a deihsak penpen bang? Kha Siangtho hong tung ding, vangliatna tawh kidim ding, Pa bek liansak ding. Nungzuite lunghihmawh bang hi citciat kha a. A nunga pen hong lak kik sin vua le mediate. Nungzuite lunghihmawh bang? Topa aw, tutungin ukna aana. Zomite lunghihmawh bang hi a, tua huna nungzuite lunghihmawh bang? Tua huna nungzuite lunghihmawh pen Israelte cik ciangin amau le amau suakta in gam neih a ki-uksak ding na hi hiam ci. Zomite tulaitaka i lunghihmawh bang? Tulaitaka na lunghihmawh uh bang? Tulaitaka na lunghihmawh uh bang? Tulaitaka Zomite lunghihmawh le Jesu nungzuite lunghimawh kibang nawlnawl. Jesu deihsak bang Kha Siangtho, a nungzuite lunghimawh bang Israel-te lotlayi ngah ding. Topa in ei hong deihsak bang tuni takin Kha Siangtho. No lunghimawh, a tampite lunghimawh bang Zogam kuan a zo tam? A min a puam zong lo bualbual se dan hi. Ziat lamte a kum tawh, vei lamte a kum tawh. Topa Kha Siangtho in na lunghimawh ding uh pen kei Kha Siangtho hi peuh hi ci hi. Tua na lunghimawh uh, ka nungzuite in cikte Israel in lotlayi ngah ding a, amau le amau ki-ukin Israel-te cikte ci kha zezen leng, Min Aung Hlaing khut sung pan suakta ding. Phial mawk a, Zomite lunghimawh, Kawlgam bupi lunghimawh. Jesu in bang ci? Tua nate khempeuh ka Pa'n ama hoihsak banga a ni a hun a tun cianga dinga a gelsa a om hi in, no lunghimawh kul dihdih kei. Amen. Topa'n maw, hong deihsak penpen a Kha Siangtho tawh kidim ding hi penpen ei guai. A nungzuite zong tua munah khial lai uh hi. Ahi hang amau a hoihna khat vuah, Topa thu na mang in, Jerusalem inn dei tung nungah kamtam nawn loin na ngakin, nisimin kikaikhawm in, nisimin Topa phatin, nisimin khomun balnenin, nisimin Jesu sisan, nisimin Jesu taksa, khomun le lenggah tuite ne khawm, dawn khawm, thungen khawm. Pa Pasian a lungdam ahih manin a kha vanglian takin amau tungah tungsak hi. Amen. Israel-te a khelh mahmah uh pen Jesu telsiam lo a tamzawten Jesu zahko kha uh, Jesu golum kha uh, thatlum kha uh ahih manin amau le amau suakta a ki-uk ding nangawn kum 2000 bang sawt lai hi. 1948te lotlayi ngah pan hi. Jesu Israel bup in sang hi leh tua tanvei sawt loin leitung ki-ukna nuamtak zong pia kha ding hi. Pia baih zaw kha tham ding hi. Zomite Kawlgam bup in, Kawlgam buppi in a diakdiakin Jesu a thei a sang Zomite in i Pa Pasian lunggulhin, Jesu lamto in, Jesu pahtawi in, Jesu na bek semin, Jesu thu mangin ah, Jesu khe phungah amah pahtawi in ah, i lam le lam, i dian le diang, i kah le kah, i nuih le nui, Jesu bekbek ci lehang, tu laitaka na lunggulh uh, i lunggulhte, i thungetnate Pasian in hong tangtungsak baih zaw kha ding hi. A Kha Siangtho tawh kalsuante van thupha bek hi lo, lei thupha nangawn Topa'n pia hi. A Kha Siangtho tawh kalsuante a lunggulhna uh Topa'n a sawt loin a tangtungsak ziahziah lel hi. Kha Siangtho tawh a kalsuante pen a nget loh nangawn uh van thupha, lei thupha Topa'n piapia lel hi ei guai. Pa Pasian om peuh le gam le nam vai zong Topa ap zo peuh leng ei lunghimawh sangin ama hong deihsakna lianzaw lai a, aman a hoih pen dingin hong deihsak ahih manin Pasian ap zo leng amah vaihawm zo lua hi. Ei le ei gumko tangai kalsuan ciangin a piang lo ding tampi tak zong piang kha ding hi. Jesu to ci den tawntungin Zogam in Jesu pahtawitawi in, Zogam in Pa Pasian liansak den leng Zogam hong nim dildial ding a, lemna gam hong suak ding a, Jesu i tuucing pa hong hi zen leh lonona Zomite hong pi ding a, Tui cimna lo nona ah Topan hong lumsak hithiat ding a. Amah in a man molh tum le a ciangkhut tawh hong cing lai ding bang lau om nawn ding. Amah i kicinsak loh ciangin dipkuatna patauhna tawh zingin zanin ihmut theih loh hun zong tamveipi om kha ding a. Tampi ka theih om lo hi, Pasian in thei hi. Kei theih bel Jesu pen i tuucingpa in, hong cingpa in kem, bulh in ah nei le hang, a molh tum tawh hong cingin a ciangkhut tawh lam hong lakin launa om lo, patauh om lo, gilkial dangtakna om lo hi. Tua dingin Zogam bup, Zomi bup Topan a Kha Siangtho in ah ama lamah hong kai henla, hong pi henla, Jesu to in ah hong neisak henla, Jesu tuucingpa in ah hong neisak ta hen. Jesu i tuucing hong hih tak ciangin i minam bup in Topan hong lamto ngelngel ding hi. Hong lamto tektek ding hi, Pa Pasian in. Amen. Hih ciang tang khat ah ngapak ni. A ban a zom suk lai le hang. Jesu in Kha Siangtho tawh na kidim un a cih mah bangin, eite in bangci thunget ding, ken mun tuamtuam ah zong a kisapte gen kiaukiau zel ing in, ka lungsim hong sukha penpen hih bang lungkham laitaka thunget dan ding. Nase Yasu kipat tung lam in ah Sen gam pen England te le Japan te a uk ding kituh mikmek hi. Tua laitakin Sen gam, Sen mi, Sente khapu, eite a dingin zong a etteh huai mahmah i khapa khat ahi Sen mi, Watchman Nee a kicipa kiangah thu kidong in ah, Watchman Nee aw, nang Kha Siangtho tawh kidim mahmah ci leng, na Sen gam uh England in hong uk le ut zaw na, Japan in hong uk le ut zaw na, ci lai zang uh hi. Pasian mipa Watchman Nee in, ka teel ding mahmah thei keng. Gupkhiatna thu Sen gamah suakta taka hong tangkosak ding peuhpeuh in hong uk le ut ing ci hi. Zogam thu hih lai-ah bikhiah phot ni. I Kawlgam bup zong gupkhiatna thu suakta takin milim biate mai-ah khamangthang suakta taka hong zongsak ding kumpi, Jesu inn sungah hong biasak a, kong lakah hong biasak a, mawtaw tung ci zongah khanlawhna la, revival la hong sasak ziahziah ding kumpi hi ei i nget ding. Kua kumpi tuate, tuate cih ken thei lo, ken thei lo, ken bangmah thei lo. Jesu in thei. Kha Siangtho in thei. Pa Pasian in vaihawmna khat nei. Pa Pasian in geelna khat nei. Kawlgam bup ah gupkhiat lungdamna thu suakta takin tangko a, biakinn sung, biakinn puah ah, taikhan inn sung ci zongah, mawtaw tung, bus mat tai nangawn ah, miyatha budayung ah, lisei ah, tembaw tungah, i ut bangbangin Pa Pasian a pahtawi thei, gupkhiatna thu suakta takah a tangko thei kumpi Topa nong pia ta hen. Tua dingin kha tawh a omten thu ngen ni maw guai. Jesu a umten tua dingin thu ngen ding hi hang. I thunget zia ding Kha Siangtho in hong makaih hen. Hong hilh den tawntung ta hen. Kiselhna hi lo. Topa hong makaihna. Mi pawlkhatten a upmawh bangun mi hong, amau upmawh dandanin gen thei in ah hi khin lo. Kawlgam a it lo a vei lo ka hi kei uh a, Topa hong hehpihna tawh. Zogam Zomi a it lo a vei lo ka hi kei uh a, Covid hong tun a kipan tuni ciang dong Kawlgam khanlawh nading, kumpi hoih i neih nading thu ngenin Zoom panin a makaih. A dang zong om kha inteh, Topa hehpihna tawh ko nupa ka hi uh hi. Pasian hong piak a kammal ding nangawn, kha meikuang Zoom thunget ci ding hi sese hi. Kawlgam ah kha mei nakpi taka Kawlgam bup ah hong kuan ziahziah nading, Dawimangpa nasepna teng a haltum ding kha meikuang. Gitlo satlona hoih lona teng khempeuh a haltum a kangvu a suaksak ding kha meikuang Kawlgamah hong pian nangin thu ngen ding hi hang. Ni nga ni sialsial in kal khatin khat vei ta. Tawm hun zong om, tam hun zong om, Zoom panin a thu a kingen hi. Nang zong hun na ngah leh hong kah in. Kawlgam nitak nai 7 le lang pan kipan hi. Topa na sungah hong lawn leh nang zong hong kipan in. Kawlgam in Jesu hong theih tak ciangin khanlawhna hong piang ding a, khanlawhna hong pian takte Kawlgamah khanlawhna hong pian khit tak ciangin kumpi hoih hong suaktasak, Jesu hong pahtawi theisak, Jesu thu hong tangko theisak kumpi hong kah tak ciangin i gam in thupha hong ngah ding hi. I gam in thupha hong ngah tak ciangin i gam hong khangto ding a, a si tawh nga sia Kawlgam mahmah khangto pen ei, nopci pen ei ci-in mi tampi takin Kawlgam hoihna hong vel ding uh hi. A vel taktak uh Jesu hi ta hen. Jesu om omna hoih hi lel hi. Jesu omna gam a khangto hi. Jesu omna minam a kilamto hi. Jesu omna innkuan ah mi hamphate hi. Jesu omna mipa minu pen kuama dem zawh loh pa, kuama dem zawh loh nu hi pah lel hi. Halleluiah. I Lai Siangtho a pan hong ten lai vo 8na, a neu 8na lungdam. Khatvei simkhawm ni, khat, nih, thum. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, amen. Bethlehem khua sung, Judea gam sung, Samaria gam sung, leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, amen. Nang na ut hia sanggam? Vangliatna, Kha Siangtho hong tun tak ciang vangliatna tawh kidim ding. Kha Siangtho tawh kidim peuhpeuh vangliatna nei hi lel hi e. Nang Kha Siangtho tawh tuni-in na kidim nuam hiam? Kidawh in. Topa in hong hehpih leh zing le thai thupha hong pia lai ding hi. Tuni tak zong thupha tampi tak hong pia khin hi. Ei teng zangin ah i Zogam Topa in ah thupha pia hi. Minangte zong zangin Topa in ah thupha pia hi. A diakdiak tuni tak a i thungetna hangin Zogam tampi tak hong kilamdang ding hi, na en vo Topa min tawh. Pasian in siansuahna tampi tak hong pia hi, tuni tak i thungetna sungin maw. Kha sungah Topa in tampi tak na sem khin ta. Kha leitungah Topa kilok ta. Zogam, amen. Zomite sungah Kha Siangtho in nasep kipan ziahziah ta hi. A diakdiak tuni tak Topa a lungdam hi. A lungtang tuak thungetna hi aw, denai thunget. Tuni kisap lai bang. Note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin. Amen. Dena lai saksak mah bangin Kha Siangtho nei ciat hang. Ahi zongin hehpihna mal hong kia tei hang, hong zusuk hen a tampi. Hong zusuk lai hen a tampi. Hong ging zuazua ding hi. Amen. Tua pen tuni nong zu ta le maw ci-in a thu i nget bangin Topa in ah hong gingsak zuazua dingin, tua ging zuazua pen tuni hong hi ta le maw ci-in ah thu ngenin ki-ap ding hi hang. Tua bangin Kha Siangtho vangliatna hong tun a, hong gin zuazua tak ciangin bangci ding? Vangliatna tawh nang le kei kidim ding. Zomite tua tak ciangin Zogam panin Malaysia, Malaysia panin leimong mun tuamtuam ah, America pan leimong ah, England pan leimong khat ah, Australia pan leimong khat ah, Japan a omte Japan pan leimong khat ah, Sengam a omte Sengam pan leimong khat ah, amen. New Zealand a omte zong amau omna tuikulh panin leimong khat dongah Topa in hong zang ding hi. Kha Siangtho tawh kidim masasa Topa in ui meikang sangin a om khong thei lo zaw kan lai dingin Kha Siangtho in na sungah na hong sem ding. Gen lo a om thei lo ding. Gen kal ding, ngaklah ding, lau om lo ding. Mite Kha Siangtho in lawng dingin nang hanga Jesu hong mu ding hi. Nang hanga Jesu hong mu ding hi. Kei ka nuntakna ka et kik vat ciangin No khangno tampi takte na neu lai uh hi kha in cin, khangam zaw deuhte in thei uh cin. Gupkhiatna thu i gam sungah ka gengen lai mah ka lungzuang pen hi. Ngai kik pen hi. Bang a phawklak ka hiam cih leh tunai mahmah in America ka khualzinna khat vua hiah Sia Khai Tawng tawh maw, pawlpi khatah vaimuakna kammal pawlpi president khat in ah hong gen in ah pau thei loin hong kap phot hi. A khitui hong luang hong kidikdik hi. Lawmte in tissue va pia uh hi. A den ciang hong pau theih ciangin hong pau pen, Sia aw, kei ka khua ka tui tua lai hi. Ka pawlpi tua lai hi. Tua zah kum a tua laitak a na crusade bawlna pan a kei a piangthak hi in, gupna a ngah hi in, hell khuk tawh a kipelh. Tuni in pawlpi president na sem hi laitak ah. Ka khapa hi teh ci a, pau thei lo a khitui luang a kidik keuhkeuh a, lungdamna, vaimuakna kam gen ding kim lai hong pau theih pak loh pen a lungtang sungah aw, hell pan a a kipelh nading a Pasian in hun khat lai-ah hong zat kiukiau, a lungdam lua hi ta ci-in, kha mangthang zon a manphat dan, kha mangthang mat a manphat dan, kha mangthang mat a gil dan ci ni ei, a tul theih loh dan, a siat theih ngei loh dan, bang hang a kha pen hell pan vantung tung hi mawk ahih manin nak lungdam lua hi. Roma lian 1 a neu 16, hehpihna tawh media-te. A lian 1 a neu 16, 1, 6. Lungdam ei, simkhawm ni. Khat, nih, thum. Lungdamna thu. Amen. Lungdamna thu ka muang mahmah hi ci. Sia Sam kei ahi zongin lungdamna thu Mang Lai Siangtho ahi ci. Gupkhiat lungdamna thu ka maizumpih kei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian vangliatna ahi hi ci. Gospel a gupkhiatna thu a vangliatna om hi bek hi. Gospel a gen peuhpeuh Pasian vangliatna in tuak. Ama tawh ama vanglian hi lo. A gospel neipa lungdam lua i tak ciangah a vangliatna tawh tuamsuk hi lel hi. Topa gospel a gen peuhpeuh, a gen peuhpeuh vangliatna in tuam pahpah lel hi. Na lamdang miracle bawlte zong vangliatna hi. Cina damna zong vangliatna hi. Ahi hangin gupkhiat, lungdam, suahtak, tawntung nuntakna a gen peuhpeuh pen a lamdang mahmah, mihingte teh thei lo, bangmah tawh teh kak thei lo vangliatna Pasian in tuam ngiat hi. Lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa in Jew-te a ding hi mah ei. Zomite kici kei ei. Ahi hangin minam dangte, Zomite zong a pa thu mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna ahi hi. Nang hong honkhia zo a, Mang Lai Siangtho gen kik leng, I am not ashamed of the gospel, because this is the power of God. Kei lungdamna thu tangko ding pen ka zumpih kei hi. Bang hang hiam cih leh hih pen Pasian vangliatna ahi. A Pasian mahmah tawh lungdamna thu a kihel hi ei guai. A Pasian mahmah muh theih loh Pasian pen lungdamna thu a kihel ngiat hi ei. A full a amah tua laitak a pai tak ciangah lungdamna thu na kam in a gen nak leh na kam a vangliatna om. Dangnal dangnal lo kisai kei. Aw khum aw tol kisai kei, gupkhiatna thu a gen laiteng. Aw hoih aw hoih lo tawh kisai kei, gupkhiatna thu a gen laiteng. Mel hoih mel siat tawh kisai kei, gupkhiatna thu. Lungdamna khe, lungdamna thu a puak khe. Amen. Roma lian 1, sorry, a lian 10, neu 15 sungah, Isaiah sungah zong a gen. Lungdamna thu hong puakte khe in bangzah in hoih in etlawm ahi hiam. Amen. Lungdamna thu a puakte khe pen mite mit ah hoih thei hoih lo thei, Pasian mit ah hoih den tawntung hi. A khe bai hi phial hen, lungdamna thu a puak leh Pasian in a bai lo a, lungdamna thu a puak lote sang hoih zaw in mu hi. Pasian a lungdam lua hi ngiat hi. Zomite, amen. Tuni takin nang hih laitak a tute, leitung mun tuamtuam panin a Pasian kammal media panin a zate khempeuh Pasian vangliatna kha in nang hong tuam henla, na gei na pam a nai a gamla Pasian lungdamna thu, gupkhiatna thu a tangko dingin thupha hong pia ta hen. Hong zang ta hen. Na lungtang Topa'n hong zang ta hen. Bang hang hiam cih leh lungdamna thu a tangko peuhpeuh, a mimal in, a innkuan in, a pawlpi in, a kipawlna zui in, a minam bup in gupkhiatna thu a tangko peuhpeuh vangliatna in tuam hi. A ban, Korin masa lian 1, a neu 18. Media ten lungdam ei, simkhawm ni, khat, nih, thum. Bang hang? Tuma kum 100 lai Paul in London ah tuiphum pastor, Pasian mizat minthang mahmah khat om in, a min Charles Spurgeon kici. Min dang khat a kipia pen bang min hiam cih leh, humpinelkai thugenpa kici. Thu a gen ciangin humpinelkai bangin vangliatna om ci. A mai-ah kuamah ding ngam lo ci hi. Humpinelkai thugenpa kicihna a kikantak ciangin, a sermon sialsial in ah singlamteh thu gen loin khup ngei lo hi ci hi ei kua. Singlamteh a vangliatna om bang hang? Pasian Tapa kikhailum ahih man. Singlamteh thu in hotkhiatna a ngah eite adingin bangci? Pasian, sim kawmin hong dawng vo. Hotkhiatna a ngah eite adingin singlamteh thu in Pasian, khatvei lai, Pasian, khatvei lai, Pasian, Pasian vangliatna pen tua singlamteh tungah bang den hi. Singlamteh i cih pen gospel hi. Singlamteh i cih pen gupkhiatna thu hi. Singlamteh i cih pen kumpite kumpipa kikhailupna hi-in, a themneng nangawn ah vangliatna om hi. Singlamteh thu a gen peuhpeuh, a gen peuhpeuh tungah vangliatna om a, singlamteh thu gen lo a a khup thei lo pastor pa pen humpinelkai thugenpa kici liang hi. A um lote nangawn in zahtak hi. A langpan pente nangawn in kihtakhia mahmah uh hi. A umte pen tua pa thugenna ah kapin mauin bokin Pasian phat uh hi. A zat ah a ngai thei lo, a langpan ngiatte nangawn in a lungsim un langpan napi in kihta mahmah in humpinelkai kihtakin kihta uh hi. Vangliatna koi ah om? Singlamteh ah. Tuni in Topa'n tua singlamteh thu a gengen a tangkoko dingin nang le kei Zomite hong zang ta hen. Leitung bupin singlamteh thu tawh kizel ta hen. Zomite zangin leitung bupin singlamteh thu za ta uh hen. Tua hi ei. Topa'n kei 2019 kum a, kum bei ma deuh lungdam bawl theu ni a, vision hong piak. Mangpau in worldwide evangelism mission. Leitung bup ah nang le kei na lunglut leh gupkhiat lungdamna thu, singlamteh thu nam khempeuh tungah, bil khempeuh in khatvei tek beek a zak nading a Pasian in nang hong zang nuam, kei hong zang nuam. 2019 kum lungdam bawl ka innkuan vua bawl liailiai. Nitak ankuang ka innkuan vua umkhawm. Lungdamna thu ka innkuan vuak kigen ciat ka kipaktatna uh, lungdam bawl letsong kipia ciat ka hih theih zah uh. Nai 10 khawng ciang ka hun uh man. Naute zong a lupna ciat vuah, a lupna khan ciat vuah zuan diamdiam. Sianu zong ama munah daitakin Topa tawh kiho. Kei pen ka huan sung vuah, ka bukta sung khat vuah. Pai inah phalbi khuadam englenah khuadam khe mahmah. Tua laitakinah tua kum mah a ka bukta uh ka lam zawh pat uh ahih manin a sung lumsakna hi teng zong hih zo nai lo. Mei zong hoihtaka tungsak zo nai lo, hih kiukiau khuadam lua. Puantung silh sueta, ka kawng nuaisiah teng puanza tawh tun, ka khe teng puanza tawh tun. Thu ngen Lai Siangtho sim, sim, sim. Ka diary a gelh kha kei leng bel zingsang nai 1 pawl ka sak in, ka diary ka et tak ciangin zingsang nai 3 lian na na sat hi. Tua laitakin Isaiah lian 49 a neu 6na tungtawnin Topan teltakin hong hopih in, a kithehthang Jacob suan le khak 12te kaihkhop ding lel pen cihtak ahi kei a, a zang mahmah nasep hi in, tu-in nang pen leimong dangah ka gupkhiatna thugen a tangko khuavak dingin kong deih hi. Amen. Topa na takpi mah maw ci-in Covid hun sung teng ka nupa un Topa deihna zong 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 hi ung. Pasian in ka zon sialsial un hong kipsak semsem, hong kipsak semsem, hong kipsak semsem in, Covid khit 2021 November, December kha America ka zin tak uh ciangun a khatveina a masa penin mipi mai-ah tangko khia pan hi ung. Kum 2 sung Topa ka dot uh hi. 2022 hong tun tak ciangin August kha in thungetna tawh a i thei zahzah apna kinei hi. Tunin na kha ah, na lungsim sungah Topa nong lawn leh nang zong thungetna tawh zong pang thei, a dang pan theih nading lampi zing le thai ah zong Topa in hong uk lamlah danin zingsun mahmah ciang zong Topa in le masak le kigen ding hi hang. Tuni takin i khup nadingin Pasian in Zomite hong zang nuam ahih manin gupkhiatna thu, lungdamna thu ka maizumpih kei hi. Pasian bang hang hiam cih leh Pasian vangliatna ahi hi. Roma lian 1 a neu 16. Singlamteh thu in Pasian vangliatna ahi hi. Korin masa lian 1 a neu 18. Na lunghimawh ding uh gam le nam vai hi masa dihdih lo. Tuate ka Pa in ama geelna bangin vaihawm a, ama seh ni a tun ciangin a tangtung ding hi a, no ka nungzuite i lunghimawh ding pen Jerusalem dei tungnung ah na ngak un. Kha Siangtho hong kum ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, hih Jerusalem pan Judea gam, Samaria le leimong dongah ka tecite na hi ding uh hi. Tuma kum 2000 lai-a Jesu in a nungzuite a vaikhak, a vaikhak zawh ni tamet loin tangtungin Jerusalem ah khanlawhna piangin lum ziazia in a inn nangawn uh kiling in, vangliatna tawh kidim in, Jerusalem ah khanlawhna piangin, ni khatin mi 3000 bang piangthak kituiphum in, nisim nisimin, nisial nisialin kibehlap kibehlap in, bawlsiatna hong tung le zong a galtaina nangawn vuah missionary suakin, khamangthang mante suakin a tuntunna vuah Topa mizat kha meikuangsak liahliahte uh hi. Tua dingin 2025 January tuni ni bangza, tuni ni bangza, kha bei ni-in Topa nang tungah thu hong gen hi. Zing ciang kha thak Topa nong lutpih ta hen. Vangliatna tawh hong lutpih ta hen. Ei Zomite, tuma kum 2000 lai-a kigen Pasian kamciamna Kha Siangtho vangliatna tunin hih laitakah a tu noteng khempeuh tungah hong tung ta hen. Online pana za khempeuhte tungah zong tung ta hen. Leimong dongah gupkhiatna thu tangko dingin Pasian in nang le kei thupha hong pia henla, kha vangliatna tawh singlamteh pua in, singlamteh thu tangko in, sisan leitung bup a zelsak dingin, gupkhiat lungdamna thu bil khempeuh in khatvei tek pek a zak nadingin Topa mizat mimal le minam hong hisak ta hen. Music te, worship team ten na sung vuah Topa Hong koih dandan la tawh hong makaih unla, mipite dingto in Pasian phatin thungetna tawh i hunte Topa kiangah apin ah tuni tak.